Bro, kembali lagi dengan saya Samuji, dan di video kali ini saya akan membagikan ya bagaimana caranya motor Satria Fuvi bisa lebih kencang dari standarnya dan bisa dapat top speed 178 km per jam ya. Oke, sekarang kita mulai dari ECU-nya. ECU saya, oke, kita cabut dulu. ECU saya masih standar ya, standar, bisa dilihat di videonya, limitnya masih 13.000 ya. Ini ECU standar bro, cuman ini saya repaint aja, jadi saya repaint warna candy yellow ya, biar menarik warnanya. Oke, ini masih standar karena beli ECU racing belum sanggup ya. Oke, dan untuk mesinnya masih standar juga, belum pernah dibongkar. Ini masih segel lem dari bawaan pabriknya ya. Semua mesin ini masih standar ting-ting. Dan kita berpindah ke sebelah kanan, ini juga masih standar ting-ting ya, belum pernah ganti kampas kopling ataupun per kopling dan lain-lain, belum pernah ganti. Pokoknya masih perawan namanya ya. Oke, dan bagaimana saya bisa mendapatkan top speed setinggi itu ya. Untuk bannya pun masih standar bawaan pabriknya. Yang pertama, saya menggunakan coil racing ya. Ini coil KTC. Apa sih gunanya coil itu? Gunanya untuk memperbesar pengapian ya, jadi apinya bisa lebih besar, dan cuman harus dibarengin juga dengan busi racing ya. Saya menggunakan busi iridium, mereknya Denso ya. Untuk mengimbangin coil sama businya, saya ganti injektor standarnya, saya pakai injektor gesek ya mas bro, biar pembakaran dan pengapiannya itu seimbang. Untuk knalpotnya kali ini saya pakai standar ya, cuman pas waktu tes top speed itu saya menggunakan knalpot racing, karena kalau pakai knalpot standar nggak mungkin bisa dapat top speed setinggi itu ya. Kalau fungsinya knalpot racing sih ya enak ya, bisa memperbesar power dan akselerasinya bisa lebih ringan, untuk top speed bisa lebih panjang juga. Dan bak filternya saya pasang ya, ternyata bak filter ini efeknya kalau nggak pakai bak filter akselerasinya bisa lebih besar, akselerasi motor ya. Tapi kalau pakai bak filter akselerasinya ya biasa aja. Tapi untuk ke top speed dia nggak ngaruh bro, saya udah coba pakai filter sama open filter, top speednya sama aja, nggak pengaruh kok, cuman pengaruh di akselerasi aja. Oke, untuk yang lain-lain masih standar nih, underbone semuanya. Sekarang kita berpindah ke bagian gear ya. Oke, untuk gear setnya saya menggunakan gear set triple S ini mas bro. Ini ukuran Satria Karbu ya, saya gunakan ukuran Satria Karbu. Yang depan 14 ya, yang belakang 43. Ini mereknya triple S satu set ya, cuman ini saya repaint lagi jadi warna merah candy. Oke, saya pernah coba juga ukuran gear depan 14, belakang 35, itu terlalu berat untuk top speed dan akselerasi, dia nggak kuat motor ini karena mesinnya masih standar ya. Untuk akselerasinya lemot kali, dan top speednya di gigi 4 itu berat banget. 5, 6 sama aja, nggak guna jadi gigi 6 nya. Terus saya ganti lagi ke ukuran 41 ya. Kalau 41 yang belakang, yang depannya tetap 14, itu akselerasinya lumayan enak, lumayan ringan ya,
cuman top speednya saya pernah dapat ukuran 41 itu saya dapat top speed 173-74 ya Mas Bro. Itu di gigi 6, cuman gigi 6 nya nggak bisa nyentuh limit 13.000, masih 12 ribuan setengah ya, daripada pakai gear yang standar. Kalau gear yang standar sih bawaan pabriknya ya, saya pernah tembus 165, itu di gigi 6 mentok ya, 165 bisa tembus, nggak bisa naik lagi. Dan yang terakhir saya menggunakan gear ukuran ini yang bisa dapat tembus 178 ya, pertamanya sih 177 aja. Nah, nggak nyangka sih bisa dapat 178 ya. Untuk masalah ngaconya enggaknya speedometer ya, gara-gara ukuran gear ini saya kurang tahu ya, bisa dites sih harusnya pakai Race Logic bisanya, kalau pakai alat-alat yang lain nggak tahu ya. Terus ini masalah gear sangat sensitif sekali, saya kurang paham juga. Pokoknya saya memaksimalkan mesin standar, bagaimana caranya biar bisa akselerasi dan top speednya tinggi, dan saya dapat ini ukuran gear yang pas ya, gigi 6 nya bisa limit. Oke, dan yang lain-lain sih masih standar nih, nggak ada porting-portingan ya, board up nggak ada. Cuman itu aja sih Mas Bro yang saya lakuin untuk naikin power, akselerasi, top speed setiap UV dengan mesin standar. ECU nya masih standar, kalau ECU nya ganti yang racing lagi mungkin bisa dapat lebih ya top speednya. Oke, mungkin sekian dulu ya videonya, dan jangan lupa di like ya, di share, di komen, dan di subscribe Mas Bro. Oke, see you.